Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон, студийы Биазырты Стелла. Ирыстоны адӕм дӕр банысан кодтой Чырыстийы райгуырд. Чырыстийы райгуырд нысан цӕуы ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январьмӕ ӕхсӕвы. Уӕд аргъуанты уагъд фӕцӕуынц Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Уый а-дунейӕн у зынгӕ ӕмӕ стыр цау. Ацы бон гыццыл горӕт Вифлеемы ӕрцыд, ӕмбал кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм цау. Дунемӕ райгуырд Хуыцауы Фырт. Уырнынадмӕ гӕсгӕ Йесо Чырыстийы Хуыцау ӕрӕрвыста зӕхмӕ адӕмы сӕ тӕригъӕдтӕй ссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ сӕ фервӕзын кӕнынмӕ. Йӕ райгуырды фӕстӕ лӕгӕт ныррухс, хъусын кодта Ирвӕзынгӕнӕджы ӕрцыд. Ацы цау мысгӕйӕ аргъуанты ӕгъдау у цырӕгътӕ ссыгъдӕг кӕнын, кӕцытӕ нысан кӕнынц уӕларвон рухс. Аргъуанты уагъд цыд Хуыцауы номыл бакуывдта Чырыстийы райгуырды бон у цины ӕмӕ райдзасты бӕрӕгбон. Ацы бон Хуыцау ӕмӕ йе сфӕлдисӕг зӕдтыл ӕууӕндӕг адӕм ӕрбацӕуынц аргъуантӕм, цӕмӕй бакувой, судзой цырӕгътӕ ӕмӕ райзӕрдӕй аздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Уый райгуырд лӕгӕты кӕвдӕсы, цыран фыййӕуттӕ дардтой сӕ фос, уый тыххӕй службӕ райдауы раст ӕмбисӕхсӕв. Нӕ республикӕйы аргъуанты дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон Хуыцаумӕ кувӕн лӕггӕдтӕ. Аргъуантӕм ӕрбацыдысты сӕдӕгай дингӕнджытӕ. Сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны службӕйы рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы иннӕ ӕмбӕстӕгтимӕ уыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Абон Ирыстон адӕм дӕр хъазт чырыстон адӕмимӕ кувынч, арфӕ кӕнынч, фӕдзӕхсынч. Мах дӕр мӕнӕ басыдыстӕм Ирыстон адӕмимӕ иумӕ. Куывдмӕ байхъуыстам, нӕхӕдӕг дӕр скуывтам. Ирын, фӕлӕ иннӕ жормӕ дӕр ныччӕвӕм, дӕр адӕм кувынч. Озан мын йӕ тӕккӕ райдиан уымӕ цӕмӕй нӕниздзинад, нӕ фыдбылыздзинад ӕрхӕсса Ирыстон адӕмӕн, Уӕрӕсе адӕмӕн, иуылдӕр иумӕ иу адӕм стӕм мах. Иу историйӕн нын уыдис, абон дӕр иу хъуыдыйӕ, иу фӕндагыл лӕууӕм, иумӕ нӕ сомбон амайӕм, ӕмӕ нӕ куывдтӕ дӕр сты. Фыццаджыдӕр абон хӕсты цы хъайтартӕ ис Ирыстонӕй дӕр, Уӕрӕсейӕ дӕр, хӕвсы лӕппутӕ, хӕвсы хъайтартӕ фӕстӕмӕ сӕ бинонтӕм рыздӕхой. Ӕмӕ адджын, уӕздан рӕсугъд сырд кӕны. Нӕ дунескӕнӕгмӕ бакувыны фӕстӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕм рацыдысты Мады-Майрӕмы аргъуанмӕ. Ацы ран дӕр уыдон бафӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн Чырыстийы райгуырды боны цытӕн. Бӕрӕгбонон бакуывд зӕрдӕты иумиаг циндзинад ӕмӕ рӕстуырнон дины зарджытӕ адӕммӕ ӕвзӕрын кодтой уарзт, тых, сыгъдӕгдзинад ӕмӕ ныфсы ӕнкъарӕнтӕ. Службӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр иу хатт Хуыцаумӕ скувынӕй. Джиоты Оксана, Туаты Давид, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ирыстон та абон хӕрзбон загъта йӕ хъайтартӕй ноджыдӕр иуӕн. Остъаты Батырбег хъӕбатырӕй фӕмард йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон загътой хӕстон кадимӕ. Республикӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Остъаты Батырбег йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Йӕ фӕстаг фӕндагыл абон афӕндараст кодтой Остъаты Батырбеджы. Мысӕн мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕбын тӕфӕрфӕстӕ загъта фӕмардуӕвӕджы бинонтӕн ӕмӕ хӕлӕрттӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ кӕддӕриддӕр кад кӕндзӕн сабыр фидӕны сӕраппонд йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы хъайтартӕн. Бынтон ӕвзонг лӕппутӕй Ботыримӕ базонгӕ стӕм Хусохраны Торысты Ивар. Ӕм райдыдтой кусын дӕлӕ нӕ бакомкоммӕ лӕууынч, абон уыдонӕн дӕр сӕ сӕр аурси, фӕлӕ бынтон ӕвзонг лӕппутӕ уыдысты. Ӕз дӕр хевӕд скодтон хъулон дарӕс. Адон Хусохранӕй мах КГБ кӕрӕдзи фарсмӕ. Фсымӕртау фӕкуыстам, фӕфыдӕбон кодтам. Цыдӕриддӕр джы фыдбылызтӕ уыди, уыдон Батыр дӕр йе мбӕлттимӕ, йе фсымӕртимӕ рацыди мӕнӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Абон дӕр йӕхицӕн хӕсыл нымадта, ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр Стыр Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрвӕлтау дӕр рацыдис хӕсты быдырмӕ. Мӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй хӕст ӕнӕзиан нӕ вӕййы. Зианджын бинонтӕм мӕсӕллӕй зӕгъынмӕ ӕрбацыд Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Республикӕ Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Йӕ раныхасой банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм лӕппуты хъайтардзинад ӕнустӕм кӕй цӕрдзӕн адӕмы зӕрдӕты. Он здесь жил, он здесь был все время как воин. С самого первого дня, когда стал молодым, здоровым человеком. Мы его помним. И до последнего момента своей жизни он презирал смерть. Он погиб как герой. Таким людям памяти не стоят. Они сами как памятники. Мы должны помнить о них, чтить, уважать. Потому что такие люди, как Батырбек, делают нам будущее. Мы должны помнить его, мы должны помнить его имя, говорить о нем в школе, во дворе, вашим своим рассказывать, потому что будущее Южной Осетии кроется и держится вот на таких людях. Республикӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Остъаты Батырбег йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Указом о награждении медалью защитнику Отечества Остаева Батырбега Иласовича посмертно за мужество и героизм, проявленные при исполнении воинского долга в ходе специальной военной операции, наградить медалью защитнику Отечества Остаева Батырбега Иласовича посмертно. Президент Республики Южная Осетия Алан Гаглоев. Остъаты Батырбегыл цыдис 46 азы, баззад ын ӕртӕ фырты, кӕцытӕн сӕ фыды хъӕбатырдзинад ӕнустӕм баззайдзӕн ӕхсардзинады ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйыл удуӕлдай лӕггады символӕй. Батырбеджы ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уарзон адӕмӕй мысыдысты, куыд ӕнахуыр удыхъӕды хицау адӕймаг, афтӕ. Батыры фӕндараст кӕнӕм абон, мӕ сӕ бынатмӕ ссӕуӕг, уым бирӕ хорз лӕппутӕ ис. Кӕд уым мӕнӕ мӕ размӕ раныхасгӕнджытӕ куыд загътой, Уӕрӕсе тыххӕй, Ирыстоны сомбоны тыххӕй нӕ бавгъау кодтой се взонг удтӕ. Хуыцауӕй нын ахӕм амонд лӕвӕрд ӕрцӕуӕд, ӕмӕ историйы фыст цы рцӕуа. Фыццаг бынаты та уыдзыстӕм ацы хъуыддӕгты дӕр уый дызӕрдыггаг нӕу. Уый уӕззау зӕрдӕйы дзурын, фӕлӕ уыцы историйы фыст ӕрцӕуӕд афтӕ Украинӕйы зӕххӕй ма дам фӕстаг хатт нылластой Остъаты Иласы лӕппу Батыры, стӕй дам Ирыстонӕн ирон адӕмы къуымӕлы бенджынӕр нал ныххаудта. Ахӕм хорздзинад нын Батыр дӕ цӕст бауарзӕд. Раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой, уый кӕй уыд ӕрмӕст хъӕбатыр ӕмӕ фӕндвидар хӕстон нӕ, фӕлӕ ма хӕларзӕрдӕ, тӕригъӕдгӕнӕг ӕмӕ ӕууӕнкджын ӕмбал, кӕцыйыл кӕддӕриддӕр уыд ныфс бавӕрын иуыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты дӕр. Остъаты Батырбегӕн фӕстаг хӕрзбон загътой хӕстон кадимӕ. Цхинвалы 2006-ӕм азы райдианы 12 равдыстой сӕ ахастытӕ официалон ӕгъдауӕй сфидар кӕныны фӕндон ӕмӕ ӕмбӕлон куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой горӕты ЗАГС-мӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕсивӕд дарддӕр дӕр ӕууӕндынц бинонты ӕгъдӕуттыл ӕмӕ рагацау план кӕнынц сӕ фидӕн. Сӕ цард цы бонты баиу кӕнынмӕ хъавынц, уый нырма бӕрӕг нӕу. Уыцы информациимӕ ӕрбацӕуынц фӕстӕдӕр. 2005-ӕм азы 71 официалон ӕгъдауӕй сфидар кодтой сӕ ахастытӕ. Знауыры районы ӕппӕт хъӕутӕм дӕр сног кодтой фӕндагон бастдзинад стыр митуарды фӕстӕ. Ныридӕгӕн байгом сты бацӕуӕн фӕндӕгтӕ Лопан, Цънелис, Метех, Паткинет, Калет ӕмӕ ӕндӕр хъӕутӕм. Зиуат Аунейы фӕндаг дӕр абон сыгъдӕг фӕци. Шофыртӕн ныр сӕ бон у ӕдасӕй цӕуын. Митсыгъдӕггӕнӕн куыстыты активонӕй архайдтой ӕрмӕст коммуналон хӕдзарады кусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Дыууӕ фыццаг бынат ӕмӕ сыгъзӕрин майдантӕ Дзуццаты Тимур сси ӕхсӕнадӕмон конкурсы уӕлахиздзау. Кӕд мадзал уӕд бирӕ хайадисджытӕ, уӕддӕр ӕвзонг зарӕггӕнӕг Хуссар Ирыстонӕй сси фыццаг. Фестивалы Тимур хайад райста дыккаг хатт ӕмӕ дыууӕ хатт дӕр йӕ къухы бафтыд уӕлахиз. Мах дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм нӕ курдиатджын коллегӕйӕн. Ӕрыгон хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур рамбылдта фыццаг дыууӕ бынаты ӕхсӕнадӕмон конкурс «Таланты Евразии» Налцыччы. Конкурсы уый равдыста дыууӕ эстрадон зарӕджы «Катай» ӕмӕ «Дӕудӕн». Зарӕг «Дӕудӕн» фыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Музыкӕтӕ йӕм ныффыста композитор Тадтаты Мадинӕ. Дӕудӕн, Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ Дзуццаты Тимур райста сыгъзӕрин майдантӕ йӕ дыууӕ зарӕгӕн дӕр. Дзуццаты Тимур, золотая медаль первое место, эстрадное пение. Поздравляем. Тимур у нас принимал участие в двух номинациях. «Не уходите». Также у вас вторая золотая медаль, первое место. Конкурсы хайад истой Мӕскуы ӕмӕ Мӕскуыйы областӕй, Цӕгат Ирыстонӕй, Дагъыстанӕй, Абхазӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй ӕмӕ ӕндӕр республикӕтӕй. Уый та дзурӕг у мадзалы бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ уӕрӕх географийыл. Конкурс идет уже много-много лет, и очень много участников приезжают одни и те же даже, потому что им очень нравится. Нравятся справедливые оценки, которые здесь получают ребята. Нравится сам конкурс, что он без каких-то, не знаю, помех, без шума, без гама. Все, все дружелюбно. Здесь все уважают друг друга, ценят друг друга. Иу хатт ам хайад чи райсы, уымӕн свӕййы йӕ уарзондӕр конкурс, ӕмӕ нӕм ӕрцӕуынц алы аз дӕр, зӕгъы жюрийы уӕнг. Очень гордиться тем, что некоторые ребята к нам приезжают на конкурс повторно. Понимаете, это многого стоит, потому что бывает, что мы, когда куда-то едут, говорят, больше туда мы не поедем. То есть вот такого почти мы не получаем такого ответа. Приезжают, радуются, радуются тому, что они живут там вместе, общаются. Главное это дружба, дружба именно между всеми народами. Мадзалы организатортӕ сты Дунеон аивадон комитет, Евразиаг континенталон аивадон комитет, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад, Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрад, Уӕрӕсейы адӕмты ассамблея, Ӕхсӕнадӕмон сфӕлдыстады академи. Вӕййы дзы къорд номинацийы, куыд кафт, вокал, адӕмон инструментты оркестртӕ, хицӕн ӕххӕстгӕнджытӕ, стӕй ӕрыгон поэттӕ Абхазӕй, Арменийӕ, Индийӕ, Грецийӕ, Белоруссийӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмты хсӕн фарн ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ тауын. Дзуццаты Тимур у вокалон конкурс зарӕджы призер ӕмӕ популярон телепроект Зӕрдӕ амонӕг. Фестиваль Таланты Евразии Тимур хайад райста дыккаг хатт ӕмӕ дыууӕ хатты йӕ къухы бафтыд уӕлахиз. Мах дӕр зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм нӕ ӕвзонг, фӕлӕ курдиатджын коллегӕйӕн. Четкъоты Регина, Цхуырбаты Вера, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы -2, изӕры рауардзӕн къӕвда мидхӕццӕ. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы -2, изӕры къӕвда мидхӕццӕ. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та -2. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы -1, изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы -1. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.